ne'ebé sei realiza segunda, loron 13 fulan ne'e. Hodi fó tempu ba sidadaun hotu ezerse direitu hili sira-nia lideransa komunitária. Vise-Ministru Asuntu Parlamentares Adérito Hugo ba jornalista kuarta ne'e iha Palásiu Governu dehan, Konsellu Ministru aprova pontu toleránsia ba loron 13 fulan Novembru sei hala'o eleisaun ba órgaun suku. Adérito informa, governu haree i husu partisipasaun másimu sidadaun hotu ba eventu nasionál eleisaun suku, tanba ne'e tinan neen hala'o dala ida. Mezmu parte balun haree katak iha eleisaun ne'e akontese pasu ida ba kotuk husi eleisaun sira balun, maibé governu haree nafatin katak nivel partisipasaun povu di'ak iha eleisaun suku. Tanba iha primeira ronda mós kona iha loron servisu ninian governu hasai pontu toleránsia, i ba dia 13 agora mós tanba akontese segunda-feira ida, entaun ohin Konsellu Ministru aprova ona toleránsia pontu ba dia 13, para nune'e fó tempu ba sidadaun hotu-hotu nafatin kontribui ba segunda ronda eleisaun xefe suku. Imi hotu hatene, 442 suku ne'ebé ke partisipa eleisaun ne'e, 171 sukus mak eleje kedas ona sira-nia xefe suku, xefe aldeia sira iha primeira ronda, iha 200 e tal maka tenke ba segunda ronda. Entaun, governu haree katak presiza nafatin husu partisipasaun másimu sidadaun hotu nian iha eventu nasionál ida ba eleisaun suku nian, tanba ne'e tinan neen dala ida. Entaun, toleránsia pontu ne'ebé governu hasai konsiderasaun ba ida-ne'e. Mezmu parte balu haree hela katak eleisaun ida-ne'e hela hanesan akontese be pasu ida ba kotuk hosi eleisaun sira balun, mas ba governu haree nafatin katak nivel partisipasaun povu nian di'ak tebetebes ba ida eleisaun xefe suku ba. Guilhermina Franco, STL News.